Dwi am ddechrau efo can werin fywiog Ysgawn Galon. Hen benillion ydy'r geiriau ac yn addas iawn clod i'r delyn. Ac mae'r alaw yn hen alaw o lawysgrif J. Lloyd Williams, lawysgrif sydd yma wrth gwrs yn y llyfrgell. A'r alaw o dan y teitl Sir Gar yn y llawysgrif, ond mae di rhoid y geiriau yma i fynd efo'r alaw yn yr achos yma. Felly dyma chydig o hen benillion. Llawer gwaith y bydd y mwriad, hai-ho, gael telenor i mi'n gariad, hai-ho, gan fel ysed sôn y tanau, hai-ho, gyda'r hwyr a gyda'r bore, hai-ho, llun y delyn, llun y tanau, hai-ho, llun cywir gornau'r yn droiau, hai-ho, dan ei fysedd o na fysau, hai-ho, llun fy nghalon union unau, hai-ho. Diolch yn fawr iawn. Wel, dwi am symud ymlaen efo chydig o bibddawnsia traddodiadol Cymreig. Bibddawns heol y felin a'r bibddawns ffansi di'r rhain. Diolch yn fawr.
Diolch yn fawr. Wel, ymlaen at rhywbeth chydig bach yn arafach. Can serch ydy hon, Tros y Môr. Y geiriau eto yn eiriau hen benillion ar alaw tro yma yn wreiddiol. Felly, dyma hi. Tros y môr, y mae fy nghalon. Tros y môr, y mae fy chneidion. Tros y môr, y mae fy nwylig, sy'n fy meddwl i bob munud. Sy'n fy meddwl i bob munud. Tros y môr, mae'r adar dion. Tros y môr, mae'r dynion mwynion. Tros y môr, mae pob rhinweddau. Tros y môr, mae'n nghariad unau. Tros y môr, mae'n nghariad unau. Pwy na charau lanc o longwr, sy'n troi mor hysgaf na'r ei sodol, a'i gyrus brith, a'i neclodd sidan, a'i het sgarlail, a'i fyclau arian, a'i het sgarlail, a'i fyclau arian. Dacwlon yn hwylio'n hwylus, heibio'r trwyn ac at yr ynys. Os fy nghariad i sydd yn ddi, hwyliau sidan glas sydd arni. Hwyliau sidan glas sydd arni.